шуьга ала лууш дерг хӀун ду аьлча, нагрузка йоккха йолуш бохкуш берш бу, хӀумма ца деш берш бу, бахьана карийча дӀатесна буьтуш берш бу, тӀаккха оцу ишколехь долуш долу хьал а, къаьсттина уьш бераш оцу юккъерчу классашка хьалакхочучу хенахь, йоьхнацара классашкахь цара и нохчийн мотт Ӏамо беззара, цара а, царна а Ӏамийна бацахь, тӀаккха цунна шуна хала хуьлу, и мотт хьан ца лоцу цара, царна нохчийн мотт муха хьоьху а, тӀаккха хьоьхуш берш муьлш бу, церан квалификаци муха ю, хьехархой кечбан таро йолуш нах бу, бац оцу къаьсттина педучилищешкахь болх беш берш. Иза тхан тидаме эцна ду, церан йоцуш йолу учебник тхуна хиъна, иза оха язъян йолийна кечъеш ю. Тхан аьтту балахь а, цу хенахь довлахь, керла шо долалучу хенахь, дешар шо долалуш, царна хилийта дагахь ду тхо, Дала мукъалахь. Ша шен цӀарах муьлххачу школе, дешар заведене дӀа а дахана, цигахь нохчийн маттаца долуш долу хьал талла бакъо ю шуна, ша и шуна тӀедуьллу аьлла, тхоьга министро хьааьлла ду, соьга аьлла ду иза. Цундела нагахь санна ишколе тхо даьхкича, цхьаъ суна йовзуш ю, важа йовзуш яц, йовзуш йолчуьнгахьа ас оза безам бийр бу, вуьйш суна хӀума дац, царна ас яздан дезарг яздийр ду бохуш дерг, и нийсо йоций вайна хууш ду. Тхо дӀакхаьчча, цигахь долуш долу хьал ма-дарра а охьа ца диллича, тхо довр дац шуна. Дика делахь а, вон делахь а. Хьехархочо урокан кечам беш бацахь, беран хӀума ца хаьа бохург, и дийцича эрна дуьйцуш, иза шуна хууш ду. Цундела и санна йолу меттиг шайна ца нисъялийта, шайгара ледарло ца ялийта хьовса. Цхьаъ, шолгӀаниг, долуш долу хьал, хӀинца дерг нохчийн маттахь. И нохчийн мотт дика ду, вай къаьхьа де хилла, вай учебникаш яздина, вай хӀара, важа а дина, методический семинараш йина, урок муха йоккхуш ю хаьа бохуш вай Ӏерах, бераша хахкаделла шолгӀачу матте дӀадоьлхуш ду шуна, оьрсийн матте. Вайна ма-хаъара, уьш йоьхнацара классе догӀучу хенахь, церан нохчийн мотт ца хуьлу, уьш оьрсийн мотт буьйцуш хьабогӀу оцу начальный, первый, второй классехь оцу хьехархоша нохчийн мотт, дешнаш Ӏама а дой, нохчий боккху царах. Юха шуна тӀекхаьчча а, цигахь уьш дика хиллехь, дика Ӏамийнехь, шуна атта хуьлу, ца Ӏамийнехь, шуна а хала хуьлу, я царна хӀума а ца Ӏема цул тӀаьхьа. Цундела долуш дерг, тхан бехке делахь а, шу бехке делахь а, кхечу хьелаш бахьана долуш, кхин хьелаш бахьана долуш лаьтташ делахь а, дерриге а дийца а дуьйцуш, цунах дерг а къасто, хӀинца дуьйна дӀа хӀара, хӀара дийр ду вай, хӀара ца деш Ӏадда а Ӏийр ду вай, хӀара дӀа а доккхур ду, хӀара тӀе а тухур ду аьлла, нохчийн меттан хьехархой хьалхара дуьххьарлера съезд ян лерина вай, Дала мукъалахь, август бутт чекхболучу хенахь. Цигахь шу ассоциаци ю нохчийн меттан хьехархой, Аза, Бергоева Аза коьртехь а йолуш, цуьнца а кхузахь шу цхьаццаберш хилла хир бу, цигахь гулбелла хьехархой болуш, вай къамел а дина, цул тӀаьхьа тхан еш переговораш ю. Оцу съездехь вайна дика хеташ дерг, вон хеташ дерг, дӀадаккха дезаш дерг, ша дерг долуш долу хьал дуй, вайн болх гӀоле хин болу агӀо. И дерриге вай дийца дезаш ду шуна. Нагахь санна шу я суна хазахета дерг, я тхуна массарна а, я министерствон, министрна хазахета дерг дуьйцуша, долуш дерг ца олуш Ӏаш хилахь, бехк шу шайн хир бу шуна. Вай болх меттах а бер бац шуна. Тхуна хазахетарий, ца хетарий ца аьлла ца Ӏаш, долуш дерг аша а ала деза, тхайна хеташ дерг оха а ала деза. Оцу тӀехь тӀаккха вайна цхьа дан дезаш дерг, тӀаккха бен вайн болх меттах бер бац. И мотт, иза къам бохург ду иза. Дешнаш хилла ца Ӏа иза. ГӀиллакх ду, гӀуллакх ду, шадерг ду и. Вай юкъаметтиг ю и, вай бӀешерашкахь, эзаршерашкахь хьадеана долу хӀума ду. И вайна тӀехь вай дӀадайта дезаш дац. Цундела и сан шуьга ала лууш ду, кхин цкъа а дехар ду шуьга шайн балха тӀехь ледарло а ца еш, шайн хьеха ма-деззара, и дӀахьехахьара аша, и нохчийн меттан Ӏилма дуй, и цхьа чӀогӀа кхетар воцуш кӀоргера хӀума а дацара, но и оцу нохчичунна нохчийн мотт хаа дезаш ду. И аьлла хета суна. Оцунна дан дезаш дерг вай дан дезаш ду. Дела реза хуьлда, Дала аьтту бойла.